Der kleine Karle isch im Matheunterricht. Na fragt ihn der Lehrer: „Du Karle, pass mal auf. Ich geb dir zwei Äpfel und nochmal zwei Äpfel und nochmal zwei Äpfel. Wie viel Äpfel hast du noch?“ Sagt der kleine Karle: „Ha, sieben Stück.“ Sagt der Lehrer: „Jetzt los dann nochmal genau na. Ich erklär's dir nochmal. Ich geb dir zwei Äpfel, nochmal zwei Äpfel und nochmal zwei Äpfel. Wie viel Äpfel hast du noch jetzt?“ Sagt der kleine Karle wieder: „Ha, sieben Stück.“ Dann überlegt sich der Lehrer und denkt, okay, er muss jetzt ein anderes Beispiel anwenden. Dann sagt er zu ihm: „Pass mal auf, Karle. Du, ich geb dir zwei Hase, ich geb dir nochmal zwei Hase und ich geb dir nochmal zwei Hase. Wie viel Hase hast du noch?“ Sagt der kleine Karle: „Ha, sechs Stück.“ Sagt der Lehrer: „Siehst du, verstehst es ja. Wir haben es dir am gescheiten Beispiel erklärt. Jetzt probieren wir das einmal mit den Äpfel und ich erklär dir das nochmal ganz langsam. Pass mal auf. Ich geb dir zwei Äpfel und nochmal zwei Äpfel und nochmal zwei Äpfel. Wie viel Äpfel hast du noch jetzt?“ Sagt der kleine Karle: „Ha, sechs Stück.“ Sagt der Lehrer: „Ja, richtig, jetzt hast du es. Wieso hast du vorher immer sieben Äpfel gesagt? Jetzt hast du es richtig, jetzt hast du bloß noch sechs. Wie kommst du jetzt da drauf, dass du jetzt bloß noch sechs hast?“ „Ha, ganz einfach, Herr Lehrer. So langsam, wie Sie es gerade erklärt haben, haben die sechs Hase mit Sicherheit schon einen von den sieben Äpfel gefressen.“